mo le bitso la ntate moralo mo ya rala modimo wa morao modimo wa lerato ke buile gape bana ba ntate o tshwenya ke network le kgono ke re tsena ka gare jale ke ka mo e le bona gore fela re breaka e le re leka go nyakela network go leka go bona gore na re tlo tshwara ga botse re eme ka tshepo efe jale go dialo re ne le diatlametsing bana ba ntate mme le ge e le gore re tshwenya ke network go ema re ke ra ema re tlo tswela pele go fihla mafelelong gobane mosebetsi ona ga se wa rona rona re baromiwa mme re kgethetše yona mosebetsi ona bona ke be ke sa bolela le wena ngwana ntate ke re nke o tsene mo go Matthew 6 o bale verse 1 up to 8 ke mo e tlo go ruta ra Jesu a ruta go ka tsela yewe le swanelang go gore le tumišeng tša tšešo wa magodimo ka teng a re ga go a swanela gore ge le tumišang tša tšešo wa magodimone le rapele le eme ka maoto le ema le ya godimo lefase a re ga go a swanela gore ge le tumišang tša tšešo wa magodimone le eme kua makgatlanong a ditsela le goelele e le ge le tumiša yena ntšatešo wa magodimong a ra go a swanela gore le namele ka godimo ga dintlo go ba mohlomong go tsena ka re ga diterene le dipase e le ge le re le ruta ka dithuto tša ntatešo wa magodimong a re ba le ntatešo wa magodimong o dutse tulong ye kgethwa tulong ya sephiri mme le ge a tseba letšedi le go pelong tša rona a re tsebile le pele ga ge re tla belegwa ka dipopelong tša batswadi ba rona a re tsebile le pele ga ge re tla kgomarela dipopelo tša batswadi ba rona mme a tseba le go bala meriri ya rona gore ke eme kae mo ditlogong tsa rona mme ge a re ke modimo a leng spirit fana gore o tsene ka ntlone o tswalele ntlo mo ikgopelele bophelo go yena bona ke ya go roma ngwana ntate ke reng go ipalele Matthew 6 o tsamaye le yona go tloga mo go verse 1 mme go fihla kwa go 8 ke mo tlo go khotsa ditaba tse jwale o se lebale ngwana ntate o se lebale gore nna advocate in Holy Spirit ke go tlhalošeditše gore ke šetse ke ile ka tsamaya le ntate spiritually ke tsamaile le modimo ona wa ka o spiritually ra ya ka fase ga lefase le re lo mo go lona a fihla a nšupetša mašabašaba ka gare ka mašabašaba awe yo ke mo tsebilego ke mokgekolo mmela ga bomma motswadi wa ka mme le yena go mo tsebeng ga ka e be ya bontšha a nthiba ka matsogo a ena le yo mongwe go bonala go le bagotse ba re ga ke mo tsebe kuku yo mongwe yo e fela go le mašabašaba bona lentšu la re mo go nna la re wa ba bona ba ke bao ba bego ba sa tlankele mmušo wa ka ge ba sa le kua lefaseng le la re tswa mo go lona bona ra tswa ka bona re dule mo lefaseng le on this surface earth ye re lego mo go yona mo bona moragonyana ka bona re le ka legodimong ge re fitlha ka legodimong mola ka bona mašabašaba ipele ba apere seaparo ka sete sa go swana ka mmala e be e le botho ba bomme le bontate lentšu la re mo go nna la re wa ba bona ba ke bao ba bego ba tsamaya ka tsela ya ka ge ba sa le ka lefaseng le a re tswang kua go lona bona e be e le batho ba bone ba nsmilela ba thabile e fela ke tla go botša maaka ngwana ntate ge nkare ka gare ga bona go na le yo mongwe ke ile go ka mo tseba nke ke ka bolela jwalo gobane ga ka tseba motho go fapana le mola re ile ka kua lefaseng ka kua fase ga mmušo ka kua go mmušo wa diabolos ka re ka kua bokgonne go tseba kokoa ka mmela ka motswadi bomme mara ka kua legodimo ka mola ga ka tseba le ka o tee gare ga mašabašaba ago seo ke se tsebilego
ke seaparo se ba se apere ke seo ke se boneng bona ngwana ntate ke tlhalosha jwalo ke re modimo teng ke paki ga ke re batho dumela fela ngwana ntate ke re ga ke swane le wena motho wa lefase yo o bolelago ka go kamaka yo o bolelago ka mabarebare yo motlho o mongwe ebile go o sena le nnete ya taba ya go modimo teng ga ke swane le wena ngwana ntate yo o tsamago kerekene fela ka gore ba bangwe ba ya gona ka moo le wena ba ne o latela jalo o tla ba o le go tshwana le letlhakanoka le moya o reng o ya ka molaya ka mo o ya ka molaya ka mo bona ke bolela ke na le nnete e feleletšego gore modimo teng bona e fela ka mahlo a ka ga senke ka mmona even le ka spiritual eyes a senke ka mmona e fela ke tsamaile le yena bona he consulted with me several times le mo a kgonang go mpontšha batakati ba lona a ba a lemoša le bona ke be ke sa batse gore ke ba loya re ba ba lwela wa ba bona ba a ba tšea ba bemo ke ba bona bona o mpontšhitše diphiri tsa gagwe a ba a mpha le thupa ya legodimo bona a mpha mangoloi a mabedi a sepelago le nna o ke wa bona ka mahlo a nama ge le diabolosi go šetse re dule le yena nna le mangoloi a mabedi a ke tsamago lona re mo fentše jwale wena o tsamago ka mmušo wa diabolosi na wena o re kgona jwang wena moloi ka re fentše kgoši ya gago bona dumela fela ngwana ntate ga ke swane le wena ke motlotswa e fela go ntibeletše ka mahlo a nama re a swana jwale ke ya go tlhalošetša ke ra ke bereke ka mabarebare ke go botša ka ditaba tše ke di tsebago modimo teng modimo wa phelo e fela ka mo inoši ka mo ga re rapele morena jesu re tšwela pele ka mošomo wa morena jesu re rapela ntate wešo wa magodimong yo o e le go ntate ka go tee le wa morena jesu e fela re tšwela pele ka mosebetsi wa gae mosebetsi o ne o etsa ke morena jesu e tšwela pele ka ona bona tsena ka gare ga bopaki jwa ka tsena ka gare ga dithero tša ka mo go YouTube motlho mongwe le gona mo Facebook mo ke mo tlo go kgotša ditaba tše ka botlamo jwalo le taba she lengwalo le re tlo go bolela ka lona lekgonka ke lengwalo lewe modimo a sa lekago go kgala bawe ba nago le lenyatšo go yena go kgala bawe e leng gore ba mo gana go kgala bao ba nago le tatlhego go kgala bao ba se nago le tsebe bona yo mongwe a re morajo se ke lekgowa ke moeropa nna ke mo Afrika pele ga modimo le a lekana le fapana fela ka mebala le lengwalo le gona le le tlhalošago gore wa ile la fapana e fela e no ba e le gore ge modimo a roma batlotswa ba gagwe ba nyareletše ka thukong yela ya go hlabela e fela jwa ka ge ke tlhalošitše gore ntho ena ya tsamaya mme ga jwalo ge re bolela ka batlotswa ba modimo re ba bona ba le ka mone thuko ya bodikela ga se wena wa mathomo wa go timela le yena inoši ge modimo a šala mo romela lefaseng motlotso wa mathomo wa modimo ba o tla go rera ka dithuto tša modimo lefaseng mona o rometswe ka lona lebaka leo la gore batho e be ba latlhegile batho e ba rapela modimo e šele ba re modimo ga a teng ba swana le wena o ganetšang gore modimo teng ba tšea maswika ba bopa di-idols ba bopa medimo ya diswantšho ba e rapela ba swana le wena le lekgono ganetša gore modimo ga a teng botlatla jo bo jwalo ka jo ga bo thome ka wena
go ba timelo e bua le ka e ga e thome ka wena o se tlogo le khukhu sa bona ba go ba kanetša ba be ba timetse go tloga kana kwa go setšhaba sa bahebedu gona mo inoši a go tsenela teng mme a re ga a belegwa ka gare ga lapa la Seth yo e le go morwa wa Adama wa boraro. Seth o be le go inoši a šetša ena le over 100 years. If I'm not mistaken o ka re bana le 107 years. Ifela Seth o rile ga a belega inoši yo a be le go le dikgaetše tša go tše pedi mme Seth a e petha sefeka a re ke be le go morwa gantši e se morwa wa gagwe e le morwa wa ntatšešo wa magodimong ifela a go rogetše ka molapeng la gagwe ka mo bona ke re ntšhetše ngwana ntate ntšhetše ditaba tše ke tše bohlokwa go wena ditaba tše ke tše bohlokwa mo go wena ditaba tše ke tše bohlokwa mo bophelong bona lengwalo la Habakkuk 2 the whole scripture se bolela ka baruti ba ditsotsi se bolela ka baruti ba go šomiša dipheko scripture sela se bolela ka baruti bao ba hlankela Modimo ešeng e fela ba re ge ba eme kwa di-stageng ba le botše ka ntatešo wa magodimong e fela go ntše go le di-satanist jalo you must be extra careful ngwana ntate gobane re ilo ba bona ka ene ka di-stage dramas tšela ba diralo ba go bua e re kone go fa mohlala mathomo a rona ba bona ka ene go ya ka kua go Sangoma go kgotša mathasana a wela fase ya šikinyega and then go ya ka kua go bala ba di-stage dramas ntho e jwale ka e wile o e kgwetša jalo wena phafoga sefofu bona batho bao ba šomiša pheko ka e tee e nama e le molaleng e fela gona ka gore sefofu ga o e bone mohlomongwe ke baka la gore you've been programmed go tloga bonnyaneng jwa gago gore ngaka ke e kgolo ga Modimo goba ngaka ke modimonyana wa gago jalo le ge o latlhega o ya ka kua ga dingaka tša di-stage drama tša baruti dipasta bao ba tšhirelago Habakkuk 2 a bolelago gabotse ka bona ba tšhirelago ka leina la Modimo e fela go ntše go se bona e ka mo go sa kgoneng go fapantšha wa no bona go santše go le ka mo go swanetšeng gobane tše ba di dirago ke tše o tswa go di tseba ka kua di tlwaetše bona re re ka kua ga dingaka ga di Sangoma go na le mathasana a wa wela mo fase ba šikinyega ba shaikega ntho ena wa ikgwetša ka gare ga di-stage drama ka mo gare ga dikereke tša batho ba di-stage dramas wa ikgwetša ntho e jwale ka ene bona ke re di-crushers tšela kwa di-chemiseng di gona kua ga di rekwe kgole ka kwa America go ka no tsamaya chemiseng ya kgauswi le mo ga geno mo toropong o ile o di kgwetša ba di rekiša le di-wheelchair and le wena go ka di tšea o le ka kua ga tsamaya wa di tšhela ka makgwafeng ka mo a tsamaya ka tšona wa koletša o tla bona o koletša wa fetša lebia kwa tsamaya gabotse o tla no tsamaya gabotse wena go ya kwa ga di-stage dramas ga se wena segole mme ga se wena segole mara goreng kgotsofatša ke ge se sengwe segole se fodile goba mohlomong ke baka la gore ka re segole se la se fodile le nna gore a re ke tla fola gape wena wa iša ke bogole kwanne jalo wena setlatla phafoga yes of course go bitša setlatla kana ge o bole bohlale e bo tla ba o šetše o di lemogile kgale ditaba tšena tsena kwa go Habakkuk 2 o ba le scripture seo ka moka ga sona ke re yo a kgethilwego o tla bona ke yo a nago le leihlo la spiritual eyes e fela ka mahlo a nama o keke wa mmona leihlo la nama ke leo le išago tafegong ke ka moo o bonago motswala gago mola a bone batho ba tletše kua ba lontšhe ba ema bala ka leihlo la nama a ya ba joina ke ka moo motswala gago ka leihlo la nama
a bone go ba bangwe ba ya ka motho kwela ba ya tagegong a nama ba joina ke ka mo motswala wa gago a bone go mang le mang ba dia go tša phaku bao ba tšola go ba dia go botswa ka leihlo la nama a nama ba joina a ba etšiša bona ka mogau wa ntate ka mogau wa ntate a ka go bula mahlo wa bona ka leihlo la spiritual wa kgona go bona gore bona ge ke bolela ka spiritual a sa ke bolele ka go profeta jo bo tsene go fashion mo nageng ya gešo mo yo mongwe le yo mongwe a nyaka go ba moprofeta boprofeta bo fedile go tleng ga morena Jesu tsama kua go Zakaria 13 verse 1 up to 6 ka di potsa taba tšena bona ke bolela ka spiritual eyes ke sa ba kgethwa ke sa bao ba kgethegilego ke bao ba kgonang go bona ka leihlo la modimo e sego ka leihlo la lefase bao ba kgethetsweng ditaba tšena. Of course I can agree gore ditaba tšena ga tša kgethola mang le mang ke tlalošitše le ka kua ga bokgethwa jwa moemedi gore ga se ba mang le mang le gona ka bo go bokgethwa jwa bana ba modimo ga se jwa mang le mang e fela le wena o kgethetšweng go ga diabolos ge o ka ba le lehlogonolo o ka direga wa retologa wa bua wa tsena ka mo le mohlaping wa poloko mohlaping wa pabalelo lengwalo la rona la lekgono le ya go išupetša gore ba ba ikokobetšago ke bawe modimo a tlogo ba le bona ka mogao le ka lerato mme bawe e leng gore ke baganetše le ba go hloka tsebe ke bao modimo a tlogo ba otla o se le ba le ngwana ntate modimo wa phediša le go bolaya wa bolaya modimo wa phediša le go bolaya wa bolaya bjalo a re kwe lengwalo la rona la lekgono gore na le reng ge le re eletša mabapi le batho ba go ganetša gore modimo o teng mabapi le batho ba le gona le lengwe lengwalo lona le tlhalošang ga botse tlhogo lena bile re setlaela se re modimo ga a teng nkile ka lebalela lona kua morago o ka re gana mathomone ya ngwaga le ngwaga ola wa go feta ke lebaletše lona e fela le la lekgono ga se lona le le gore go setlaela se re modimo a teng mara le lona leo le teng le hlaloša ka tsela e tshwanago le yona ela e fela le ge le re ditlhogo ga di swane le hlaloša kudu ka batho ba ba nyatšago le ba nyatša ntatešo wa magodimong bona morena Jesu mo go Johana 13 verse 20 o rile yo a nyatšago yo ke mo romilego e tla ba ile ge a nyatša nna ebile a nyatša le ntatešo wa magodimong mme go e ra gore go o nyatša ntate Masedi o swa le go o nyatša morena Jesu ebile o nyatša le ntatešo wa magodimong jalo yes of course ka megopolo ya lefase we can have different comments le ena morena Jesu ga a fihla bajuta ba ile ba molatola bajuta ba ile ba mo ganetša go ba go fihlelela mafelelong ba ya go mosekiša pele ga ba bitša gore ba prista ba bagolo ba sa le go ba kgethiwa ka nako ya moše mme le ge ba be ba sa dumela gore ke ba bagolo ga morena Jesu le ge e le gore morena Jesu ba fihlile ka replacement ya moše ya go replacea moše e fela baprista ba bagolo ba sa le ba kgethwa ka nako ya moše ke bao ba ile go ba sekiša morena Jesu ge a be a tshwere a išitšwe mo a ya go bapola sefapanong bona morena Jesu o bapotse sefapanong ka lebaka la baganetši ba go swana le wena bona Enoši o ile a nyaka go bolaiwa ka baka la baganetši ba go swana le wena go ba go fitlhelela ma ile go a ba bopa motho wa modulamo ya phela ka pressure ba re ka gore wena gore go na le modimo o emetše modimo dira sa gore ka gore modimo o ile a bopa a tama modulamo ya phela bona Enoši o ile a kgopela maatla go tatešwa magodimong a bopa motho wa modulamo ya phela mme go a re ge a motule jalo a phela ba babe the fallen angels ba ba rekilego ka legodimong le Satane ba babedi ba tšhela moya wa ditšhila godimo ga motho yo wa bopa ke mang Enoši
gore modimo a tla tswele pele a blame Inoshi gore go file motho a tsena moya wa ditšhila bona bala ba go latlhega ba go ba ganetša ba re go bona motho a le ka gare ga moya wa ditšhila o no wa diabolosi wa di-spirit tša go se reke selo tsona tša go rapela modimo ešena ba mošala morago ba thoma go tumišana ba rapela ene e fela bao ba ile go ba šala Inoshi morago le bona ba ile ba mo reta ba re ke modimo e fela nna ga ke dumele gore nka bitša motlotlo wa modimo ka re ke modimo e fela nka e dira jwalo e le ka theto sing literally le yena morena Jesu bajuta le baiseraele ba gona ba ile ba mmitša gore ke modimo ka nako ya gago ke dumela gore be le ka theto e be se le ge ba be ba emena taba eno jwale lengwalo le la rona la lekgono le tla re gakolola le kry-ega mo go Jeremiah 15 verse 1 up to 21 a re tsene ka gare ga lona re bone gore na lona le re gakolola le reng lona hlogo ya lona ya lengwalo e re hlogo ya lengwalo e re go le bala go tloga mo go Jeremiah 15 yona ge e balega e re go lahlwa ga go sa phemega bona hlogo ya rena e hlaloša gore ge o ngadilwe ge o sa tlo sa šetšwa ga go sana tsela ya gore o ka daiva goba o ka phema goba o ka tšhirela ge taba ye ya go ngadiwa ya go lahliwa e fihlile mo go wena o ka sa kgona go tšhirela bale se se tlhaloša gore o swanela ke gore o itukiše go sa le nako gore o seke wa tla fitlhelela ka gare ga bothata ba go swana le joo ba gore modimo ntla tšešwa magodimong a tle ya go ngala ka baka la mekgwa ya gago ya go bola a go ngala ka baka la mekgwa ya gago ya go se loke a go ngala ka baka la mekgwa ya gago ya go rogana a go ngala ka baka la mekgwa ya gago ya go morogaka a go ngala ka baka la mekgwa ya gago ya go bola a re tswele pele ka lengwalo la rena hlogo ya lengwalo e re go lahlwa ga go sa phemega morena a fetola a re le ge fa pele ga ka go ka ema Moshe le Samuele le ge fa pele ga ka go ka ema Moshe le Samuele tšhaba se nka se ke ka kgona go se šetša tšhaba se nka se ke ka kgona go se šetša barake ba tloge fa pele ga ka ge ba ka botšiša ba re tloge re ye kae o ba botše o re morena o re wa lehu a ye lehung wa lerumo a ye lerumong wa tlala a ye tlaleng wa kgolego a ye kgolegong gobane ke tlo rapa dilo tša mekhutša e mene tša go tlo ba wela godimo o rialo morena e tlo ba lehumo la go bolaya
e tlo ba dimpša tša go kukuna le manong a sebakeng le dibata tša naga tša go tloja le go senya. Ke tlo ba dira setšhošetši mo go mebušo yohle ya lefase ka baka la Manase morwa wa Hesekia kgoši ya Juda, ka baka la tše a di dirilego fa Jerusalema. Ke ka moo go thwego ge o ile wa itshwara gabotse, o tla ba e le wena setšhireletši pele go bana ba gago. Ke ka moo go thwego wena o sephemo sa bana ba gago. Ge wena o itshwere gabotse, o hlankela Modimo ka pelo ya gago ka moka, Modimo o tla fodiša wena, a tšhireletša wena, a tšhireletša le family ya gago, a tšhireletša le bana ba gago. Le ge go ka diega gore bana ba gago mohlomong ba se be ba le ka mogare ga tsela, e fela wena motswadi o itshwere gabotse, o tla tšhireletšega, lelapa la gago le bana ba gago ba tšhireletšega. Bona fa setšhaba se a tlaišwa, setšhaba se fiwa kotlo pele ga Modimo, ka gobane kgoši Manase morwa wa Hesekia a kwatišitše Modimo, ke ra ena kgoši ya Juda ka medirwana ye a dirile gona kwa Jerusalema. Jwale o na mo e tote wena motswadi, o tsebe gore go ka kwatiša Modimo, wa kgonega gore o tlo o tliwe le bana ba gago ba o tliwe ka baka la gago. Bana ba gago ba ka utliwa ka baka la mediro ya gago. Lengwalo le jwale ka leo le gona ka gara Baebele. Gomme le gona jwalo polelo e fetšwang go bolelwa mo e sa hlaloša taba ka etilo leo ya gore bana ba tla utliwa ka maitshwaro ba ka mediro ya batswadi ba bona. Bona sebakeng sena lengwalo le go thwetše batloša ba babedi ba Modimo, e le go mang? E le go Samuele le Moshe. Ke fa o feditšeng go hlalošetša ka re ge o sentše go ka ya pele go batlošwa ba Modimo, ke mo o tlo go tshwarela gona. Jwalo fa Modimo wa hlaloša o re, ke re ka mokgwa setšhaba se se nseditšego ka baka la moetapele wa bona kgoši ya bona, le ge ba ka roma Samuele ba roma Moshe a tla pele gaka, nke ka ba tshwarela. Jo go šoro jwang o kwatiša ntate ešo wa magodimong, wa swanela ngwana ntate gore ka dinako ka moka o try go avoida go kwatiša ntate ešo wa magodimong. Ba bangwe ba rena re tlaišwa ka baka la batswadi ka mediro ya batswadi ba rena, re tlaišwa ka baka la maitshwaro le mediro ya batswadi ba rena. Jwale ke ka moo o hwetšago mohlomongwe tše dingwe tša rena di sa hlakane ka baka la bona. A re tšwele pele lengwalo le ruri Jerusalema, ke mang a tlogo go gaogela? O kwela bohloko ke mang? Ke mang a tlogo go hlola a botšiša maphelo? Ke mang a tlogo go hlola a botšiša maphelo? Morena o re, nna o ntahlile wa ya mo o tšwago. Nna jwalo ke akga letsogo la go fediša, ke tennwe ke go šokelwa, ka ba fefera ka leselo mo kgorong tša naga ye.
ka ba fefera ka leselo mo kgorong ya naga ye ka ba hlakola bana ka fediša tšhaba sa ka mme bona ba se lahle tsela tša bona. Bona ngwana ntate, Modimo o lekile go ba šupa ka disaene, a leka go fetiša bana ba bona, a tšea bana ba bona, a leka go ba šupa ka ditšupetšo ka moka e fela ba ngangabala ba se kgone go bona tsela yeo Modimo a bolelago le bona ka yona. Go bohlokwa ngwana ntate gore o tsebe gore Modimo o tla go šupetša ka disaene, Modimo o tla go šupetša ka ditšupetšo, mme go rialo ge o thibile ditsebe o itira senganga o tla wela ka gare ga bothata, o tla otliwa ke Modimo yo a phelago, Modimo ntate Yeshua ba godimo ka maitshwaro le ka bophelo ba gago le go phošagetšego. A re tšwele pele lengwa le ntate, ngwana ntate, ke atetšwe ke basadi ba bahlologadi go fetiša šabašaba la lewatle, mme bommago masogana awe ke ba tlišetša sekgula mosegare, ba tlo tšhoga ke ba ribegetša ka tlalelo le ka tše di šišago. Mmago bana ba šupago o fedile maatla, o a hwa, o dikelelwa ke letšatši la gagwe e sa le mosegare, o lewa ke dihlong, o a hloboga. Mašalela a bona ke a gafela tšhoša, ge go tla manaba a bona. O rialo Morena, jo ma o ntswaletšeng ka ba motho wa dikgang le wa dintwa, o ntswaletšeng ka ba motho wa dikgang le wa dintwa tša lefase lohle. Ga ka adingwa mme bohle ba nthoga. Morena o re ruri ke go šadišetša tše di botse, lenaba ke tlo le tliša fa la ba la go rapela ka mohlamobe. Lenaba ke tla le tliša fa la ba la mo rapela ka mohlamobe, ka mohla wa kotsi. A tshipi e ka rojwa, yona tshipi ya leboa ya mphiri. Maruo a gago le thuto ya gago ke di gafela go thupiwa go se theko. Molato ke dibe tša gago tšohle tša mo dileteng tša gago ka moka, mme ke go lesa wa tloga le manaba a gago wa ya nageng ye o sa itsebego. Mme ge ke a go lesa wa tsamaya le manaba a gago ya nageng ye o sa itsebego, ka gobane bogale jwaka go fehla sebešo, o tlogo le lefiša. O fehla sebešo se tloga le lefiša. Go tseba wena Morena, ako o se ntebale, o tle o ntlhole, o ntelefeletše go ba ntlhomarego, o se nthese ka go golwa o sešo wa felela pelo. O tsebe gore ke ka baka lago ge ke go bošwa, mantšu a gago a hweditšwe ya ba dijo tšaka. Mantšu a gago a nkušetše pelo
a nkwišitše pelo ya nthabisha ke ikwa ke bitswa ka leina lago Morena Modimo wa Mashaba ga ke ešuka ka dula le bakweri ba thabiša nabo ke dula ke noši ka baka la atla sa gago o nkaditše tshelegolo o nkaditše tshelegolo ke goreng bohloko jwa ka bo se sa kgaotša ntho ya ka e sa alafege ke sa fole ke mafa le bitso la ntate moralo ma ya helago re lokišetša ba ya network bana ba tate yewe e nyaka gore kgaola